kumbona kazoza umwe wese ayikorereko kugira demere swasa ntikunde irifa ko bafise umuriyaridi none ndawukura he rero barako bagize ministre reka mbaze ndabiyore ntunganirwe demere swasa ntazobona uri kuriba amabarabara azova he amahera ari kuyubaka we yatwaye iwawe ayo mavuriro ko dushaka ibitaro ivyo bitaro bizova hehe ko ayivyo katwara iwawe kumwe na gihugu yari gukora kugira ngo aronke ikori nitagisa tanga wewe nyene uhejeje kumuryigiturire iyo demire swasa rizobaho gute raba ibintu twiko turonona duhindure umuntu wese uvyutse ndakubwire hamwe wovuga ngo uzotunga umuryango ukoresheje umushahara w'umukuru w'igihugu icambere uca wiba abantu bavuga ngo woba utivye cyanyuma ncambaza ikibazo ntimbega ko muvuga ngo umukuru w'igihugu mwibwirizwa shingiro biranditse neza umukuru w'igihugu nta yandi mabanga namwe ayemerewe gukora ari umukuru w'igihugu nuko umukuru w'igihugu gusa usabizwirizwa shingiro kunyene ukora ubukuru bw'igihugu gusa nta kindi kintu ushobora gukora n'umwana ngira ngo niho nta na devoir wo mufasha gukora ija kuno ese ko byanditse mwibwirizwa shingiro ntandi mabanga namwe ncambaza ikibazo mbega genda babwire igihugu n'indongozi ntigira ubwoko ntigira intara ntigira umuryango muga mwese mwimvanje ndumututsi je ndiki ndiko mparanira inyungu z'abatutsi ndiko mparanira inyungu z'abahutu ninde abikubwiye abahutu barakuderetse wewe ko ntarigera mbona amatora y'abahutu marazotubwira umunsi umwe abahutu baje hamwe batore abahutu abaserukira tura bizokunda ninde azobahamagara hari umwami w'abahutu ahari abatutsi baraje hamwe batore abaserukira abatutsi turabe ingene bigenda hari umuntu azobatumira bigakunda ukagara ndumututsi ndumuhutu ninde abikubari abarundi dukurikira SEBARUNDI ni Burundi turi mwitongo rya Burundi turabarundi je namanda babwira kubera iki mwitwa abarundi mutitwa abanyaburundi aho kantu konyeraho ni abamwe baba docteur ako niwo kwandika igitabo uti kubera iki twitwa abarundi tutitwa abanyaburundi ako kantu murumva ko uwo kwandika igitabo kubera iki tuvuga ngo bene Burundi nituvuge ngo abanyaburundi kubera iki tuvuga ngo twose rimwe umuntu avuga ururimi yose bavuga ngo umwana avuga ururimi yose naye muvuguruwe utwo twonyene twari dukwiye kugira ngo indongozi imenye yuko kijya gisata ujejwe uri SEBARUNDI muri kijya gisata abarundi bose baragikeneye b'intara bose intara zose baragikeneye abarundi bose kubera ko titwa none SEBARUNDI ushobora ndumututsi navyo nyene mu bitwononera birimo urashobora kubona intwari y'umututsi ngoya ngo amakota yakwiye wagira ngo ndabonye intwari y'umututsi ngoya ngo y'intara irabutse wabona umuhutu w'intwari ngoya amakota yakwiye ntakwiye reka tuzane kiya kigaba cici igihugu kubera ubwoko gusa umunsi umwe nzokosha kwe nico itwana abandi babwira tuvyura abatwabaye tubavyure babincabwenge bagire experience umunsi umwe dukubite abashikiraganje batana abahutu batana abatutsi batana abatwa amanyama azoca hera asha president kuri constitutionnel gurya iyo guverinoma izoriye constitutionnel abatwa batanu abahutu batanu n'abatutsi batanu iyo guverinoma izoriye constitutionnel hajya kugira amanyama here nuko tukwiye kuza turabigira umunsi umwe muzobona guverinoma irimwo abadamu 90% izoriye constitutionnel kugira amanyama zarahera nufata ngo bukagira 80% mugabo rero
tugize nka 90% bagaca baja muri congé prénatal bose tugora abagabo none urugo ntigubaka ukwagwo abagabo baje inama ngo je nzovyara ku kwezi ngo nawe uzovyara ku kwezi urugo rwose ntigubaka ugwagwo none ufise 90% femme bose bagaca muri congé prénatal ica yitwa gouvernement démissionnaire ica yitwa gute jeje tuwaje ndababwira burya mwebwe ntimurategera icari c'umuntu hari umuntu yitwa muntu n'umuntu kibumbano Imana yaratanguye ibumba umuntu mwivu ikuye mu gataka imushira ngaho ega niho yarare umuntu ikuye mu gataka nivyo bibumbano mwese mubona bamwe b'inzobe abandi bavyibushe barebare n'abagufi nivyo ibibumbano nibi kandi nivyo bitugora emwe ayo manabwira abantu aha sinari kuvuga menshi kwe nukubera ibibumbano turi hanyuma ihejeje iramuraba Imana ikimuhuhiramwe impwemu z'ubuzima acaba umuntu muzima afise iki za mpwemu z'Imana imushizemo bwa bwenge uwo muntu rero twese turasa nta mugore nta mugabo musore muri Bibiliya niho mubibona neza Yezu bamubajije bati none uyu mugore ko yarongowe n'abagabo 7 umwe apfa uwundi apfa hageze mu ijuru azo umugore wande ati akwisi mararongora mu karongogwa hejuru hariya mu ijuru nta mugabo nta mugore ntimuzorongora ntimuzorongogwa twese tuzoba turi abantu basa ni wa muntu asa n'Imana rero uwo muntu asa n'Imana niwe muntu ingorane dufise hari hidayimoni nayo imukoresha ugasanga wa muntu ari muri wewe muntu idayimoni yaramutwaye imukoresha ibitajanye kugira uzuvavanure niyo dayimoni genda usenga Imana uzoca umuntu abize rero ingorane kuja gusenga ni complex ahubwo boho vyotuma abasha dukomera amashimana kweri Imana yaraduhaye akantu twageze kuganira n'umusenyeri umwe muri Katolika acambwira ngo rega ubu vyotuma ngo iyumvire ngo nk'umuntu ngo mwize hamwe muri seminare mugaheza agacaja kuba umusivile ntabe patiri ngo kazubona ngo gukubita urumenyetso biramunanira biramugora arumva ko ari complexe mu misi zose ko vyari bimeze none abize kuja mu misa vyarabagora agiye mu misa naho ngirira intebe yiwanje imbere muga Imana iri kwiradukora no kuvuga yuko ubu Imana yaragarutse iri kwiradukora uwo muntu rero uwo muntu niwe nshaka sinkeneye ivyo bibumbano vyitwa abagore abagabo abahuta abatutsi sindabakeneye je nkeneye umuntu ari muri mwebwe niwe muntu uwo muntu Imana yamugize umuntu aciye ubwenge ati gaba ibi biri kwisi vyose niwe ndabihaye ubigabe ugaca wiyicarira ntiwigera ubigaba none kugaba niki nukubwirize rega umugabo bivuye kugaba niwe serugo urugo rwawe rurimwe akajagari nta mugabo abarutahamwe murabitegera urugo rwawe rurimwe akajagari nta mugabo batahamwe umugabo no kugaba se l'harmonie aho uri kugaba nawe uri umwana ubonye ibihoma ngaha yarara kuraho urahagaba aho uri hose urahagaba nta muntu n'umwe ngaha atagaba n'umwana aragaba twageze kugira umudirecteur umwe yakara cyane uwo mudirecteur akwahura n'umuprofesseur yahura wohita umuprofesseur niwe yiruka kurusha umunyeshuri umunsi umwe
yakubise ikofu mu professeur ngo urabona ibipapuro biri impande yawe ngaha udatora aramumangura ikofe kabisa wa moderateur no kuvuga wewe ahuri hagabe habe harmoni habe akajagari kaveho habe rutonde nta yarara hano uri haba amahoro abantu bamererwe neza uwo niwe umuntu ari muri wewe ivyo si ivy'umugore si ivy'umugabo nico gituma umugore ashobora kuba umukuru w'igihugu umugore ashobora kuba ministre mugabo sujya mugore ari ministre se umuntu ari muri we ngo Imana imuhuhiramwe aca umuntu muzima umuntu w'ubwenge hanyuma umuntu acagira ibicumuro haraho murigira musoma ngo Imana aridogeye igikoko kiragabwa mugabo aridogeye umuntu ngo ndicujije kubona nararemye umuntu kubera iki umuntu yaradutse icyaha cya mbere umuntu yakoze ubusambanyi umuntu nyamuntu narakavuze kuri ETS no bushishikarire majyamaho hari umuntu yarazi yuko telefone mobile izobaho iyi telefone iyi micro barade hari warabizi ko izobaho none ntibona ko hari umuntu yayiremye mugabo Imana yo yarizi ko izobaho none wewe uhinduye iki kuri imbere y'abandi uhinduye iki abantu bo kwigirako imiburi jewe baramaze kumenya ko umukuru w'igihugu ashobora kurima korora baramaze kumenya nabajije ikibazo abanyamigambwe mu mbabarire kweri muravuga ajya namwe genda batwenga kuko nanje nabaye narongoye umugambwe ngo umukuru w'igihugu no kwicara mu biro ndakubwire hamwe wovuga ngo uzotunga umuryango ukoresheje umushahara w'umukuru w'igihugu icambere uca wiba abantu bavuga ngo wobaho utivye cyanyuma ncambaza ikibazo nti mbega ko muvuga ngo umukuru w'igihugu mwibwirizwa shingiro biranditse neza umukuru w'igihugu nta yandi mabanga namwe ayemerewe gukora ari umukuru w'igihugu nuko umukuru w'igihugu gusa usubizwirizwa shingiro kunyene ukora ubukuru bw'igihugu gusa nta kindi kintu ushobora gukora n'umwana ngira ngo nta na devoir wo mufasha gukora ije kuno siko byanditse mwibwirizwa shingiro nta yandi mabanga namwe ncambaza ikibazo mbega nk'ubu jewe ndi umudandaza vise societe sindi umudandaza ndi umugwiza atunga cy'abadandaza sindi bakunda burya je ntabo nkunda vraiment n'abakomisiyoneri abo ntabo nkunda je mu komisiyoneri emwe umuntu azi ngaho ari umukomisiyoneri amenye ko ndi umwasi wiwe vraiment kurya ivy'abandi utazi kubirondera umugwiza atunga rero nk'ubu wibereye umugwiza atunga afise societe hanyuma bagaca bakugomwa ko ukwiye kubarongora iyo societe ucuyigurisha mugabo vyanditse ko nabisomye nca ndabona wari PDG w'iyo societe ucuva ko ku PDG cugenda ku mukuru w'igihugu PDG aca buwundi nasanze bikoreka je ndafise ama projet menshi ndorora ingurube ndorora inka ndarima ndorora afise projet yo kurima ibizinu mugabo sindi directeur wayo ncampa abandi batwana urashobora kuba umushikiranganji ufise societe hajya honorable Sugurazi ngo hajya ngo atwara savonoro kubera ngo ari umudepite ngo habaye umushikiranganje savonoro ucuyigurisha no uraho uwundi ayirongora wowe ukaja gukora amabanga y'igihugu nico gituma witwa umusuku w'abene gihugu genda usukurira abene gihugu bijya navyo habandi basukure ivyo biragoye tse turamenya la vie ubuzima bw'igihugu indongozi rero mubanze mumenye ikuremwe ubwo bugore bugabo ubututsi iki ba ujya muntu ari ndani muri wewe bujya muntu w'indani
mweranda kugira bikunde daimoni ntimutware ntimugutware. Erega urashobora kubona ntabyo murumva ngo yapfuye agenda, urashobora kugenda utwagwa ni daimoni. Kugira ntigutware tuja mu Mana, utwagwe n'umumarayika. Nasanze hari abamarayika b'ubwoko bwinshi cyane. Haje batubwira bati Mikayele umumarayika mugwanyi umusoda akomeye cyane. Rafaheli umumarayika w'ubuvuzi, umumarayika niwe mukanditsi w'abaganga w'abagwayi azi imiti. Hariho Gaburiyeli, Imana ishaka kuguha ubutumwa ishituma Gaburiyeli message. Burya hariho umumarayika ngo abapara nabo nyene barafise umumarayika wabo hejuru haraba ikirere. Nuvuga abamarayika ni benshi. Wewe ugiye mu Mana, Imana ikimenya wewe ico igushakako ikiguha umumarayika ajanye n'ico kintu. Mugo utari mu Mana eka nico ituma urashobora wewe ubaye indongozi nziza ukabona n'ibindi aburongoye batabona, ukabibona abandi batabibona. Hajya bavuga ngo umuntu yapfuye agenda n'iki? Igihe abantu bacumura baja mu busambanyi, ubwa mbere burya ubusambanyi ngo abantu abana b'abantu ngo bari beza cyane, ngo hanyuma ngo abantu b'Imana baca baza kubarongoramwo. Imana ibonye ubusambanyi bwasaze ku isi yavuze iti abantu ntibazogumana umutima wanje gushika imyaka yose, ngo bazoteba basigara ari kibiribiri gusa. Soma muri Bibiliya. Kandi nk'ibyo hari abazi ngo ntivyanditse. Ni mu kigabane umenga ca gatatu ca kane mwitangurira. Baragiye barasambana Imana irateba irashavura. Ikivuga ngo umutima wanje ntuzokwama mu muntu imyaka yose, ngo bazoteba basigara ari kibiribiri gusa. Ntihajya tuvuga ngo urya yapfuye agenda, urya nta muntu arimwo. Urashobora kubona umuntu ngo ni indongozi hajya ata muntu arimwo, yapfuye agenda kubera Imana yakuye mu mutima wayo. Imana irigira ikakuvamwo. Burya anje ndababwira imyaka yose twabaye mu magume muri Burundi, Imana yari yarigiriye iratuvamwo, dusigara tuganjwa na shetani gusa, tukibona mu bwoko ntitwibone mu Barundi. Shetani iratwigabira imyaka n'imyaka, nico ituma twagize ibibazo bikomeye cyane. Kugira menye yuko Imana yabohoye Burundi byantwaye umwanya munini, soma ijambo ryayo gushika ndavyibonere neza. Ntuze Sawuli, umwami yitwa Sawuli yaramenje aranka gukurikiza itegeko ry'Imana, aza kugira ibintu bizima ivy'Imana yavumye. Kubera umunoho yararavye ati nzabunda yihebe iyi nka kwifise ibinure vyinshi ndayihebe, kurundarunda aragenda ararundarunda. Imana ikibwira umutumwa wayo ati genda umubwire. Yashitseyo ngo mbega ngwiza mene numva zabira nibiki, ngo yango urumva ngo nazizanye ngo ashobore gutanga ishikanwa ku Mana. Ati ninde yakubwiye ko Imana inezerwa nayo mashikanwa boze? Imana ntikunda ivyibano naho umera gute. Hanyuma wo Sawuli Imana handitse neza ngo umutima mwiza w'Imana umuva muri igira, ngo hacaza uwundi mutima mubi uvuye ku Mana ngo uza muriwe ngo uguma mukanga. Mwari muzi ko Imana imeze gutega? Ngo uwo mutima igikange mu Burundi mugabo haraza amajambo kwe igikange. Nuvo yaciye agwara igikange Sawuli, igikange ikamujugumiza. Umutima mwiza w'Imana wigiriye, umutima muvuye ku Mana ucuraza uja muriwe ukaguma umukangarera igikange. Hanyuma Imana iravuga iti wewe ndagukuye ku bwami waramenje, ngira nje kwitorera uwundi yitwa Dawudi. Uwo Dawudi aragenda asigwa amavuta. Dawudi ndamukunda kuko umuntu ngo umutima wafise umutima Imana ishaka. Dawudi umva cyayikage kikamukanga, kumbe Dawudi agira yinjire ku ngoma nawe aje mu kirimba kwiga ingene hatwagwa.
hari umuntu yifuza ko umukuru w'igihugu ataraza no kuraba ku kirimbi ingene bigenda, atarabaza ati mbe umukuru w'igihugu atonda sangapi ndabe ko no mwigana. Naho uwo uri umushikiranganje ushaka ko umukuru w'igihugu baza uvuga uti mbega umukuru w'igihugu akora amasangahe ku munsi, nanje mbe ndayakora mbe ndimenyereza mu gushaka ko umukuru w'igihugu gusa. Dawudi abasuku ba Sawuli bacamubwira bati hariho agahungu kazi gucuraranga inanga, rero ndakubwira ati gacuraraza ucukira. Naho kumva Imana yaciye umwango kugira Dawudi ashike ku kirimba arabe ingene igihugu kironda ubwogwa, acaraza. Murumva ko Sawuli umutima Imana yawukuye mwirigiriye asigara ari kibiribiri gusa. Hari wundi yitwa Akabu, muri Bibiliya y'abaporoti ni Ahabu. Ahabu yarenganije umworo yitwa Naboti, aramurenganya ati jewe ujya murima ujya ruzabibu ni gwanje. Naboti ati iri niragirya abasogokuruza kweri sinoguha naho uri umwami warawunyimye. Atayijiriwe umugore wiwe hari abantu bitwa Jezabeli ngaha, ugikure ko ugende muri Ministerial Justice uzana irindi zina. Jezabeli ni mubi, ni mubi mubi mubi. Jezabeli yarisha abahanuzi, umuntu w'intungane wese Jezabeli yabamwishe. Umugore we witwa Jezabeli, arimo nage numva ngo Yesu umwana we Jezabeli. Mbeko mutita abana banyu Yudaga, kubera iki mutabita ba Yuda mubite witwa Akabu. Rero nawe Ahabu yatwaye umurima wa Naboti. Jezabeli amubwira ngo urashobora gushavura uri umwami ngo kubera kajya kagabo, bareka ndakwereka ingene bigenda. Acara kadendereza mu bantu barakica Naboti, baramwica kabisa, bamwisha. Imana ikivuga iti aho imbwa zisabagiriye amaraso ya Naboti niho zizosabagirira amaraso yawe. Imana hageze kwica rwa rubanza rwa Ahabu ikikoranya inteko mu ijuru ngo ikivuga ngo ninde yoja guhenda Ahabu bigakunda kugira ngo aje kugwa ku rugamba. Ngo umutima umwe ngo ucuvuga ngo jewe ngo uzobigenza gute, ngo nzogenda ngo shiremo umutima w'ikinyoma mu bahanuzi bamuhanure nabi. Aha bavuga ngo n'abakozi b'Imana, muzi yuko mwese muvuga ukuri, muri mvuga kuri. Iyo muri mvuga kuri abakristo banyu baba ari aboro, baba ari abakene, kubera ko mutabigisha ico baremewe. Kubera iki ibi ndiko ndigisha mutavyigisha ngo muvuge muti wewe wapfuye ugenda, umutima w'Imana warakuvuye, mugarukana Imana iza muri wewe, ucuba umuntu ukora utunge. Ngo nzojana umutima w'ikinyoma mu bahanuzi, bacamuhanura nabi, bacavuga ngo umutima mwiza nawe nyene rega umutima w'Imana waramuvuye muri igira. Haca haza abahanuzi bamuhanura ibinyoma, ubu yarapfuye, yapfuye agenda. Mubanze mumenye ubuntu bwanyu. Ntushobora kuba indongozi y'akarorero utabanje kuva muri iki kibumbano ube wewe nyene umuntu w'Imana. Ujya muntu umugendana niwe gutwara mbere si umutwara. Ego wewe uramapine amutwara, mugabo hariho umuntu wewe ari muri wewe yitwa umuntu muzima, umuntu w'ubwenge, umuntu asa n'Imana, atari umugore, atari umugabo, atari muremure, atari mugufi, atari uvyibushe, atari ugiriye. Indongozi rero ni mwebwe mutangura kuba abantu umuntu abushitse. Igihe twariko turiga ingene twogwanya igiturire no kwiba amatungo ya leta narigishije ubuntu. Narababaye cyane ubuntu bwigishijwe na Desmond Tutu. Abidefinisa nabi ndababara gose kuko yavuze ngo je suis parce que tu ngo niho uvuze ubuntu. No, umuntu se ni ujya muntu sentimentale afise ibigumbagumba, yumva ikigongwe kundi muntu nkawe. Nkubu kamwumvira ikigumbagumba mukumva ujya muntu ni kuki yambaye nabi, mbe ubukene bwavuye, uri indongozi uca wumva ikigumbagumba. Gira burya buntu umuntu rero nujya muntu w'ubuntu ngo ngirira ubuntu ngo ngirira iki nuvuga
bumuntu va muri iki kibumbanuri ungirira ubuntu ngirira imbabazi sentimentale indongozi sentimentale umuntu yumva nk'ubu uri ministre wa sante ukumva kubera iki abantu bariko barapfa mbona nta kintu nokora abadogiteri mwese ngo tuje hamwe nta kintu twogira narakunze cyane mu gihe cya covid narakunze cyane abaganga bavuga ngo nta muti uriho urwaye covid rindira gupfa muka mu Burundi abaganga bacu barakorana ngahajya rero ingene Imana ikora abaganga barakoze ico bamaze barakorana baravuga bati none ntibishoboka ko covid twoyivura isi yose yavuze ko atamuti abaganga bo mu Burundi bacavuga ati protocole turayirondera uko bigenda kose muga abaganga bacu baratubwira bati waramaze amahaya amaze gufatwa biragoye kugira tuzesusubire kuyashona ntibikunda ntashoneka rero umuntu niyivuze atarashikirwa yamahaha nguyu muti duca tugira Imana kiratuvugiramwo zamurapimisha abantu ku buntu hanyuma wanduye bace bamuha umuti ataragwara amahaha voilà ubuntu ministre wa sante akumva ati no nk'ubumvise korera ukumva yuko jamaraso arahagaze ntujyame uri ministre de la sante korera yateye ntujyama uri guverineri ntujyama muzitane najyama korera yateye hanyuma rero iyo korera yateye ugacuvuga uti kefe yo dusanze amazi ari mabi banywa ministre ujeje amazi ngo hano hariya abujya korera yavuye kubera nta mazi ahari tutaferese sante ministre w'amazi nawe agacavuga ati tutaferese sante nduhukira hariya ijya korera tegeza kuvaho usanga yavuye ku mazi ndazana amazi ibindi byose ucu bihagarika aho ni buri ndongozi y'ukuri tutaferese sante mbanze gutora umuti w'ikibazo ndebo ku munsi hari korera yigeze gutera hajya mu gisagara ndaja kurondera jewe nigiriye ministre wa sante ntacyo vyamurabako Ministeri w'amazi ntacyo vyamurabako ari yicariye umuntu yitwa Neva aratangura arahamagara umuntu yitwa Nkusi kandi we nakujeje ikibazo kijaye n'amazi none ga Nkusi gute Nkusi n'umusirikare general sivyo gusa hariya mu gisoda ndazi umuntu afise kijya kimashini cozana amazi mu gisoda kiriyo mukuru w'ingabo nyarutsa mfatira ujya muhungu wawe ndaraba byabindi yiruka hariya mu Kanyosha yimba amazi muhungu bariko banywa amazi mabi acariruka yo nshitseyo ndaraba nsanga amazi banywa ndababwire yari amazi urabona hamwe bafyatura amatafari urya runogo bimvye gwa rurombwe amazi ava mu matwarete yiminini yeyo niyo banywa bambonye nk'umumarayika ibaze ntibabonye ministre w'amazi nk'umumarayika ntibabonye ministre wa sante nk'umumarayika babonye jewe umumarayika cyarafata ingingo ubu rero twimbe ahubwo tugira amazi menshi muri ayo bakaritiye tubandanye ndabahaye iminsi 15 mbwira Nkusi ubu tutaferese sante nta kintu uzokora mu minsi 15 ntageza kubona marobine hariya ndababwiye umunsi nagenda kugura ayo marobine narabonye mwebwe incabwenge ajya ari ikintu ukorera bene gihugu kabona ko arabene gihugu murabaza hariya mu Ruziba baravyinye cyane babwira ntubumva jewe ntandabahaye umushinge nica mufata mugira amarobine nka 10 kuri ruhande na 10 hajya inyuma mugira ikibambazi none mwe murabuza amahera yo kugira amarobine ari hano umenga nta burongozi buriho ku isi ico gihe duca turakwirageza turaja mu mirango aho ministre wa sante ari yicariye ntacyo bibonamwo ministre w'amazi ntacyo bibonamwo yimere yuko umumarayika kabisa kana Yesu kijamiye mwisenga gibuye mwisenga ngori ndongozi utonda kuri mendevre muri Bibiliya cyo tubana babwira nti zabura soma Bibiliya ngo ntushire umuvinyu mushasha mu nkono ishaje ntivyanditse ba pasitori na ba patiri muri ga ntivyanditse ngo ntushire umuvinyu mushasha mu nkono ishaje
kuko ubukibiragirika ucimena. Yosuwa na Karebe bobo bacava ngo yo Imana mbwira ivyo bigatanya biruta Farawo, mbwira ivyo bigatanya biruta rujya ikiyaga gitukura, mbwira ivyo bigatanya biruta hamwe twanyotegwa amazi akava mwibuye, mbwira ivyo bigatanya biruta hamwe twaronka amana dushonje, ahubwo twarabaye rurangiranwa uba twumvise bazoca biruka. Abantu bararahira bararengwa ko batinjira mu ico gihugu mudahindutse, n'ubu ndabibabwiye 2060 ntayo muzobona. None 2060 c'est quoi? C'est l'image du Burundi. Ntimuzobona iyo image y'u Burundi mudahindutse, nta muzopfa mubonye, muzopfa mwese muhone, urugwaruka nigwo ruzohabona. Kora mukorera kumbona kazoza, umwe wese ayikorereko kugira 2060 ikunde. Irifa ko bafise umuriyaridi, none ndawukurahe rero barako bagize ministre, reka mbaze ndabiyore ntunge ntunganigwe. 2060 ntayo uzobona. Uri kuriba amabarabara azova hehe? Amahera yo kuyubaka wa yatwaye iwawe. Ayo mavuriro ko dushaka ibitaro, ivyo bitaro bizova hehe ko ayivyo katwari wawe? Kumwe na gihugu yari gukora kugira ngo aronke ikori n'itagisa atanga, wewe nyene uhejeje kumuryigiturire. Iyo 2060 izobaho gute? Raba ibintu turiko turonona. Duhindure. Umuntu wese uvyutse ari akano generavye hajya aha iyi quartier yo ngaha Izege ni quartier nziza uyiravye, bariko bayubaka n'inzu nziza. Mugabo je mbwira nk'umuntu yaciye avuga ati hote tasyo ije gahanye muri iyi quartier, ibitsinga bicanye arabona imbona kazoza kwera, arabona imbona kazoza. Umushikiranganje ajejwe inyubako ntiyari kuvuga ati cisha basi ku ruhande hariya kuko urabona ni cirore mugakorera dakorera kumbona kazoza ni kuva radinga gusa. Iwo nimbo ngira 2060 zoshika gute? Aha tutiyobaye quartier nziza y'akarorero ngaha muri capitale politique mugeheraba hariho tentation itaramara n'imyaka 5 iramara imyaka 5 ngijya bakubitaho aho bari kwiga bati mbega aho nitwohimura mu mbona kazoza. Kubera iki? Bari kuri mendevre, nta numwe ari ku kazi, nta numwe ari ku gikorwa. Uri ministre wa sante je naratanze akarore ndavugana none ko tuvuga ko n'imiburi buri mu 2040 tuzoba dufise laboratoire zibiri nziza cyane. Je ndababwira nti fata murabe laboratoire ya mbere dufise, muce murabe bibura, duce dufata ivyo bibura tufe twikura muri ya laboratoire itari panze, tubaze tuyikomplete basi tugire ya mbere tuvuge tuti akambere turagahejeje vi, hanyuma duce tuvuga tukore ya kabiri vi. Ntashobora. Abo muri Ministerial de la Santé ntibashobora iyo vision nta niyo bazi. Naho notaka kibaza ahubwo jewe ahubwo zoca mu bushikiranganje ntange examen kuri ya vision, yabe ko banyishura ndabivyo bishura je ntange ama questionnaire nyishura ubunyene ndasiriveya nta utrisha ndabe yuko abadeje n'abadirecteur babizi dukorere kuri vision. Ubujejwe nyubaka kubaka akananirwa gusigaza hazokuba kwishure. Obu hajera bizi ngaho Igitega je nababwiye plan yaho iyumviye je sinitse ifite inyubako sinitse na kimwe. Ndababwira nti jewe nabonye neza hajya muri quartier yoba ijya yose itegeza kuja hasi yose twubake gushasha. Ibaze muri yoba urashobora kuja kuramutsa umuntu ntumushikira imodoka kayisiga ngaho kagenda n'amaguru, aha mwicaye ngaho nta nivyo muzi kugira imboneza ubi ncabwenge. Un officier qui ignore la situation objective est voué à l'échec. Objectivement ubanza kuraba ndababwira nti iyi yoba ntishobora muri vision ntirimwo. Nkababaza mbwira strategy kefe tuteza kuyisambura ducemwe amabarabara twubake. Ndababwira nti iyi yoba izobibamwo abaho cadre de l'etat, none abana babo bazokwiga hehe mu kubaka muce muri abaho hazokubakwa ishure n'imiburiburi rijamwe abanyeshuri 3,000 kubera je nkorera kuri vision. Hanyuma ndavuga mbwira strategy none ngo twobigira gute ngo abahaba bizogenda gute. Neumviriza
aho banza kubaka quartier none icyo bakeneye aho baba quartier nziza bujya muri iyo babazi ko arabasirimu mugabo imodoka yisiga hari adashika muhiriwe mugo mubwiye uti ngiye inzu nziza akira imodoka birashika iwawe uraparka akira bahejeje kuronka aho baba bose cubomora duce twubaka aho hazokubakwa n'abande abazoba muri izo nzu zizokubakwa muri Yoba nibo bubakira bajya muri Yoba uno munsi bace mu mazu meza bari muri quartier nziza irutiye bari uno munsi iyo vision ndayibona nko abajeje nyubako biyumvira naga espace public none abana ntibazokina bazokinira amajahe n'utu espace public mwaratumaze twose mutwubakamo mwibarabara ukubaka gukanye rega je ndababwira amakosa akogwa je umunsi umwe muri Gisuguti Ingozi muri Rusuguti quartier umuntu yaraje arubaka mwibarabara neza ararizibira bien arashiramo clôture cyane baza musitanteri wa commune Ngozi musitani urabaho cyane ntubaho ati gute mbwira ingene umuntu ashobora kubaka mwibarabara ari huri ngo hehe ngo no ngo hehe yo kumbe ntanazi territoire atwara mugaye yagenda aragara muri ya kamyonete nigenda mu Rusuguti umanukire ngaha aha je n'umukuru w'igihugu nicaye Bujumbura simvuka n'Ingozi genda umanukira hana urabe ntucumbwira ntindaguhaye iminota 10 acaragenda wabonye iki ngo nivyo kwere ya ngizo za ndongozi zacu ni wimagine umukuru w'igihugu akamenya ibibera muri quartier hariya